Helo! Beth sy'n digwydd? Hwna'n populan. Oce, fi'n mynd ddefnyddio hwnna fel outtake fi'n meddwl. Nawr, fi fan hyn gyda 8D ac heddi ni'n neud templedi gyda Prezi. So, amser chi'n edrych ar y fideo, gech chi weld sut i dewis Prezi, sut i dewis template, a wedyn sut i addasu'r template i'ch pwrpas chi. So, mlaen â ni. Right, yn y fideo yma dwi'n ddangos i chi sut i ddefnyddio templates yn Prezi. So, yn y fideo cyntaf dwi'n dangos i chi sut i logio mewn. Nawr dwi'n ddangos i chi sut i creu Prezi eitha syml. Nawr mae doi ddewis gyda ni fan hyn. Mae dewis gyda ni i gwneud e trwy PowerPoint, neu mae dewis gyda ni i wneud e trwy template. Nawr mae lot o templedi ar gael, so fi'n mynd i dewis Create from Templates. Nawr, mae'n dangos lan nawr lot o templedi fan hyn ac maen nhw yn categoriau gwahanol hefyd. Ond dim ots, achos fi'n mynd i ddangos chi nawr sut i newid nhw. Os chi eisiau gwneud cyflwyniad neu Prezi syml, falle mynd i'n dewis un o'r rhain. Neu os chi'n hoffi'r styles yma, gallwch chi defnyddio unrhyw beth o fan hyn. So, ar gyfer hwn, dwi yn mynd i ddefnyddio This is my mind. Nawr, beth fi'n gallu gwneud, os o'n eisiau pethau rhyw lliw arbennig, gallu ni dewis pethau rhai lliw arbennig hefyd. Nawr, so fi'n clicio ar hwn, a mae'r ffenest hyn yn dod mlaen. Dyma ffordd mae'n edrych, gallai newid hwn eto os o'n eisiau. Nawr, mae hwn yn edrych fel template da ar gyfer adolygu neu ar gyfer gwneud cyflwyniad neu beth bynnag. So, fi'n gwasgu use this template. Nawr, mae angen i fi enwi y template nawr, so dwi'n mynd i ddweud syniadau. Okay? Ac wedyn gwasgu continue. Nawr, mae un peth mae angen i fi wneud cyn gwasgu continue. People I share with, ond mae angen i fi talu ar gyfer hwnna, neu anyone on the web. Nawr, mae hwnna'n ddim, ond mae'n chi'n gwneud yn siŵr a sicrhau bod dim byd private yn mynd yn y fideo. Os mae rhywbeth private yn mynd yn y fideo yna, mae pawb yn y byd yn gallu gweld e. So, fi'n gwasgu continue. Nawr, amser mae hwn yn llwytho lan, beth mae angen i chi sylweddoli bod y gwaith ysgrifen i gyd wedi cael ei gwneud o flaen llaw. So, mae pob beth i chi sy'n cyflwyno wedi cael ei gwneud o flaen llaw a wedi cael ei cywiro. Beth i chi'n gwneud fan hyn yw just newid pethau. Okay? So, i newid ysgrifen, dwi'n just gallu clico ar ysgrifen fan hyn, a dwi'n gallu just newid hwnna i gair arall. Okay? So, fi'n gallu clico ar hwnna, a wedi newid yr ysgrifen mor hawdd yna. Yr ail beth i ni yn gallu gwneud ydy ni yn gallu mynd lan fan hyn a newid y styles. So, dyma beth dwi eisiau canolbwyntio ar hyn o bryd, y styles. So, fi'n clico ar y styles, fi'n gallu llwytho ymlaen os o'n eisiau rhyw cefndir gwahanol. So, os o'n eisiau llwytho lan cefndir gwahanol, gallen ni gwneud hwnna o fan hyn. Os o'n eisiau just cael unrhyw beth o fan hyn, gallen ni gwneud e. So, falle, os chi'n gwneud rhywbeth am daearyddiaeth, falle fydd e'n eitha handi cael map y byd fyna. Nawr, yr ail beth fi sy'n dangos i chi yn styles ydy shape and layout. Chi'n gweld fan hyn, mae cylchoedd gyda fi. Gallai clico ar hwn fan hyn ac gallai dewis siapau gwahanol os o'n eisiau. So, yn lle cael cylchoedd, gallai cael sgwarau. A'r trydydd peth dwi eisiau edrych yn y styles ydy lliwiau. Nawr, dwi'n gallu dewis y lliwiau dwi eisiau fan hyn. Nawr, gyda pob peth sydd am ddim, dwi ddim yn rhoi dewis llawn i chi, achos lan fan hyn, chi'n gallu rhoi eich lliwiau chi'na'n mewn, y colours gyda chi'na'n mewn os ych chi eisiau. Yn anffodus, mae angen talu am dan o hwnna. So, dyna ffordd i chi'n defnyddio templates. Chi'n llwytho'r template chi eisiau,
a wedyn chi'n mynd lan i styles a customeiddio'r template i'ch pwrpas chi. Yn y fideo nesaf, byddai'n dangos fwy o sgiliau o sut i ddefnyddio Prezi. Diolch am nawr.